Selamat sore teman-teman. Di sini saya akan membahas tentang cara setting valve clearance pada engine 4C11 pada Mitsubishi Delica dengan menggunakan SMV. Ini adalah kasetnya. Kita masukkan. Kita pilih open folder, kemudian kita pilih ENV, kemudian kita pilih smv_cd, ini ikonnya. Kemudian kita pilih browse by simple viewer, ya. Kemudian kita pilih engine mechanical, kemudian kita pilih servis pada kendaraan, kemudian kita pilih pemeriksaan dan pementaran valve clearance. Ya. Pemeriksaan dan yang pertama, catatan inlet valve set memiliki inlet continuous variable valve lip system. Jarak oli antara arm dan sub membuat sulit untuk mengukur valve clearance dengan filler gauge yang biasa. Oleh karena itu digunakan dial gauge dan periksa jumlah valve lip. Oke, yang pertama kita pastikan engine dalam keadaan dingin. Terus kita putar posisi ignition switch pada posisi lock atau off. Kemudian kita lepas rocker cover, kemudian kita pasang special tool seperti pada gambar berikut. Terus kita pasang special tool dial gauge extension. Terus ketika memasang dial gauge, magnet base plate dan dial harus memiliki jumlah yang sama dengan sudut yang dimiliki oleh inlet valve. Jadi ini harus lurus ya, lurus rata dengan inlet valve. Kemudian putar crankshaft searah jarum jam dan luruskan timing max pada rocker arm sub holder dengan satu putaran timing mark pada PVT sprocket. Oleh karena itu silinder 1 diset di atas dead center pada compression stroke, yaitu pada top 1 lah kalau bilang ya. Ini timing marknya. Untuk silinder inlet valve nomor 1, periksa dan setel valve clearance menurut prosedur berikut. Kemudian hal-hal yang perlu diperhatikan, ini jangan pernah melonggarkan pipe torque valve pada bagian atas pinion, rocker arm, dan camshaft assembly. Kemudian jangan pernah melonggarkan minimum lip stopper, ini nggak boleh dilonggarkan. Kemudian ketika memutar kopling, jangan memakai torque lebih dari 3 Nm untuk menghindari kerusakan. Kemudian jangan mendorong paksa worm well ke arah minimum lip stopper dan maksimum lip stopper. Kemudian
putar perlahan kopling searah jarum jam ketika menyentuh worm well ke minimum lip stopper. Hentikan worm well pada posisi yang ditunjuk pada dalam ilustrasi berikut. Ini. Ya, ini hal yang diperhatikan. Ketika memutar kopling searah jarum jam, worm well harus bergerak ke dalam arah minimum lip. Terus ketika memutar kopling berlawanan dengan jarum jam, worm well harus bergerak ke dalam arah maksimum lip. Ketika memutar kopling secara manual, masukkan 12 poin soket ukuran 24 mm ke dalam posisi kopling kira-kira 5 mm jauh dari rocker arm sub holder. Hubungkan mini torque wrench dan putar perlahan. Kemudian set dial kick pada bagian atas valve spring retainer menghadap sisi engine. Set dinolkan. Terus seperti yang ditunjukkan dalam ilustrasi, untuk mencegah pengukuran error dan disebabkan oleh valve dinaikkan, pasang rocker arm ke bagian luar rocker arm. Jadi ya sini di titik bagian luar seperti ini, dialnya. Ini tadi hal yang diperhatikan seperti yang di atas tadi. Terus putar kopling, tempatkan worm well seperti yang ditunjukkan dalam ilustrasi agar center worm well gear dapat dihubungkan dengan worm well sub sekitar posisi di middle lip. Jadi tengah-tengah ini ya. Kemudian masukkan filler gauge ke dalam arah vertikal tanpa menyentuh rocker arm roller gauge. Ya, sini di ujungnya aja berarti. Ketika masukkan filler gauge terlalu banyak, tidak dapat menarik filler gauge. Setelah penyetelan jangan memasukkan filler gauge lebih dari 5 mili. Terus menekan filler gauge dengan 0,15 mm dalam ketebalan swing cam dan roller pada rocker arm. Putar kopling searah jarum jam, terus kemudian putar worm well ke minimum lip side, masukkan filler gauge ke top kira-kira 5 mm. Jika valve clearance berlebih yang disebabkan oleh kekenduran penyetelan skru dan juga filler gauge, dapat dengan mudah dimasukkan dan lakukan penyetelan menurut prosedur penyetelan overhaul valve clearance. Jika tidak mudah memasukkan filler gauge, dapat dengan memasukkan filler gauge lebih mudah dengan memutar crankshaft searah jarum jam 2 kali putaran dengan menekan filler gauge. Kemudian periksa worm well, berhenti pada posisi seperti yang diajukan pada ilustrasi. Sentuh perlahan ke minimum lip stopper, periksa bahwa filler gauge masuk dengan aman. Kemudian periksa dial gauge dengan reading nilai standar min 0,11 plus minus 0,03 mm. Dengan catatan, dengan masukkan 15 mm filler gauge
0,26 mm stroke terjadi pada penyetelan rocker arm screw set. Oleh karena itu, valve clearance pada inlet set dapat dihitung dengan menghitung formula berikut dengan dial gauge reading. Kemudian menghitung formulanya, valve clearance sama dengan 0,26 plus dial gauge reading. Jika dial gauge adalah 0,11, valve clearance sama dengan 0,26 ditambah 0,11 mm sama dengan 0,15. Ya. Jika dial gauge reading tidak di dalam nilai standar, lakukan penyetelan menurut prosedur berikut. Longgarkan rocker arm nut menghadap sisi engine. Tarik adjust screw sekali dari upper portion pada adjusting screw. Pakai secukupnya engine oil antara lower adjusting screw end dan valve axis end agar engine oil dapat cukup memutar adjusting screw agar dial gauge membaca 0,11. Kemudian setelah penyetelan, tahan driver untuk mencegah penyetelan skru berputar. Kencangkan sementara lock nut. Putar kopling berlawanan dengan arah jarum jam. Kembalikan wombel ke posisi middle. Lift, tarik filler gauge. Kemudian yang ke poin ke-18, untuk valve pada sisi belakang engine, periksa valve clearance dengan prosedur yang sama seperti menghadap ke sisi engine. Jika valve clearance tidak dapat nilai standar, lakukan penyetelan dalam prosedur yang sama dengan valve menghadap ke sisi engine. Setelah penyetelan, tahan driver untuk mencegah penyetelan skru berputar. Kencangkan lock nut sesuai dengan spesifikasi torque dan kemudian periksa dial gauge reading agar tidak berubah. Ini pengencangan torque-nya sudah 9 sampai plus minus 1 Nm. Kemudian periksa lagi valve clearance pada forward engine side. Jika valve clearance tidak dalam nilai standar, lakukan penyetelan dalam prosedur sesuai penyetelan pertama. Setelah penyetelan, tahan driver untuk mencegah penyetelan skru dari putaran. Kencangkan lock nut sesuai dengan spesifikasi torque dan kemudian periksa dial gauge reading agar tidak berubah. Kemudian putar kopling berlawanan dengan jarum jam. Kembali ke wombel sekitar posisi middle lift, tarik filler gauge. Untuk silinder nomor 2, periksa setel valve clearance menurut prosedur langkah nomor 9 dan langkah 22. Kemudian 24, untuk silinder exhaust nomor 1 dan nomor 3, periksa dan setel valve clearance menurut prosedur berikut. Masukkan filler gauge antara exhaust valve, axis end dan adjusting screw dengan ukuran standarnya adalah 0,20 plus minus 0,03. Ya, yang ini yang exhaust sama dengan penyetelan valve manual biasa ya. Jika valve clearance tidak dalam nilai standar, longgarkan lock nut, setel adjust screw
agar valve clearance dapat disetel dengan nilai standar. Setelah penyetelan, tahan driver untuk mencegah penyetelan skru dari putaran. Kencangkan lock nut sesuai dengan spesifikasi torque. Kemudian putar crankshaft searah jarum jam. Luruskan crankshaft pulley dengan timing mark knot T pada tanda timing case. Oleh karena itu di silinder nomor 4 di set top 4 dead center compression stroke. Untuk silinder valve nomor 1 inlet valve nomor 3 periksa dan setel valve clearance menurut prosedur dari poin 9 hingga 22. Untuk silinder nomor 4 periksa setel valve menurut prosedur langkah 9 sampai 22 sama. Untuk silinder nomor 2 dan 4 periksa dan setel valve clearance menurut prosedur dari langkah 25 hingga langkah 27. Kemudian lepaskan special tool. Kalau sudah selesai, lepaskan special tool. Kembali ke engine harness keadaan semula, terus pasang rocker cover assembly. Ya, demikian. Untuk lebih jelasnya silahkan baca sendiri. Atas perhatiannya, terima kasih.